lalte le khabu pakhat na bungsom ni le pakhat na nabotha grep huan tin chung thil hnuwa chuan heti hi ani a Jezreel mi nabothan grep huan aneya chu Jezreel la samari lal ahaba inbul luka a oma tin ahaban nabotha chu ka inbul ani awang hian thlai hmuna grep huan hi mi pero khai aya grep huan thazo ka pe angche ani lo le idu jok pheichana tangka ina man tok chu ka pe angche ti ina bia a tin nabotha chuan ahaba hena kapu tero han pek che chukatan awmin awm na ve ati a tin Jezreel mi nabothan chu tiang thu anena asoi awang chuan ahaba chungui takle lungni lo takina ina alut ta a kapu tero ka pe thei lovang che atitlat si a ti chuan akhuma amua le lam ahoya choreng reng eidu talova chu chuan an pui Jezebel chu awakala anena engtiziange iril ru chu ti taka lunga ya choreng reng I eilo le ati a tinani chuan anena Jezreel mi nabotha kabia anena grep huan himelei tiro ani lo le idu zok chuna aya grep huan dang ka peng chekati a tinani chuan ka grep huan zong ka pelowang che ti in muchang lo mulai ati a tin an pui Jezebel chuan anena Israel ramlal hi inilom ni thola cho ela ril ru hlim takin amro khai Jezreel mi nabotha grep huan chu keman ka peng che ati a chuti chana haba mingin lekha aziaka nemna in anema tin lekha chu na khu anabotha then upa tele mitha ten hena athona tin lekha chuan chong hei thu lo pyong ulangin mipui zinga nabotha chu ma ton tir ulami pani beliela fa te ma thut tir ula pathian le lal isoi chia ani ti a hek tu watan lo siam ro tin fuai chuak ula lo deng hlum ro ati a tin omna khuwa mi omna khuwa upa tele mitha te jon Jezebelin an nena athon lekha aziak ang chuan an lo ti a chong hei thu an puanga mi pui zinga anabotha chu ma an ton tira tin mi pani beliela fa pa te chu ma chuan an bathu a tin beliela mi te chuan mi pui ho ma chuan nabotha hian pathian le lal asoi chia e ti inama nabotha chuan heka ti chuan khuwa ta an hruai chuak lungin an deng athita a ti chuan Jezebel hena nabotha chulungin an denga athita e ti in mi an tira tin Jezebelin nabotha chulungin an deng athita ti ashria tin heti hi ani a Jezebel chuan ahaba hena thola Jezreel mi nabotha grep huan aleitir phallo chekha nei to ro le nabotha chu adam to lo athito e ati a tin ahaban nabotha athi ti ashria tin heti hi ani a Jezreel mi nabotha grep huan nei tura thok thaturin ahaba chu athota a tin lalpa thu chatisbe mi Elijah hena alo thlenga thola samari khuwa Israel lal ahaba beturin zukal ro khai ngai te nabotha grep huana a oma nei tumin tu ta chana chuk ani e a hne na lalpan heti hian ati I thata in isakle nga lelo ti in ti langin a hne na lalpan heti hian ati win nabotha ti sen an li na mun nge a hian nanga ti sen po hi an liak ve don ani ti in ti ang che ti in tin ahaba chon Eliza hne na miron huta mo kamel mapa ati a tin ni chon changa kamuta che ani hi lalpa mit hu a thil thalo ti turin in thal ta hek che ngai te ichunga hian thil thalo karon thlen ti ranga karon ti bo hlowang chia ahaba atang hian mi pa fa to phochu Israel ramami khu akhir le khir lo po khati bo ralang nangin miti thin rim awang le Israel ho thil iti sual ti rawangin nebata fapa Jeroboam chung te le Ahijah fapa Baasa chung te ang mai ni chung te hi kasia mang ati a tin Jezebel chungchang thu po lalpan soya Jezreel khokul bula win Jezebel hi an la eyang ahaba chung ka zinga mi khopuya thia piang te chuin an eyang rama thia piang te chungleng sawaten an eyang ti in an pui Jezebel fui poralalpa mit mo thil thalo ti tura in pe ahaba ang reng hituma an umlo lalpan Israel tha te ma ano chu amor raho te thil ti tin reng ang milem te bia in thil ten takin atithina tin ahaban chung thu ashria chon heti hi ani a apuan apot khlera sai puan asena cho ange sai puan amua dim takina cheta a tin lalpa thu chatis be mi Elijah hena alo thlenga ahaba kama ain ngai tlom zia hi mu em kama ain ngai tlom awang hena ma chana hi chuan thil thalo ka thlen tir lovanga afa pachana ero chona chung ta chunga thil thalo ka thlen tirang ti in lalte le khabu pakhat na bung somni le pani na zol nei mikayan ahaba azil tin kumthum chung chu Syria ho le Israel ho te chu in do lovin an oma tin kum chon heti hi ani a Jidalal Jehoshaphat chu Israel lal hne na azuk kala
tin Israel chuna puipa te hena Ramot Gilead khuwa hi kemani ta ani ti shreng sia engtia Surialal hi chu saklaba ommai mai nge kan ni le ati a tin Jehoshaphat an hena chuan Ramot Gilead khuwa mi han be pui ve du angemaw chu ati a tin Jehoshaphat an Israelal hena chuan kele nang kami tele imi te chupum khat kan ni a sakka sakor tele isakor te chupum khat an ni alom ati a tin Jehoshaphat chuan Israelal hena lalpa thu nga changri zetlamole ati a churi chuan Israelal chuan zol nei ho mi zali lai a ko khoma an hena Ramot Gilead khuwa beiturin ka han thok ang nge thok lawang ati a tin an ni chuan han thok ro lalpan lalkuta pedon ni anti a nima sela Jehoshaphat an heta hian lalpa zol nei dang tu ematal hian ron tur anom lovem ni le ati a tin Israel chuan Jehoshaphat an hena lalpa min ron sak tur mi pakhat imla fapa Mikaya zong alom khamo nima sela ai ni hi chu huat zong takani ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a tha renga soingai silova ati a ti chuan Israel chuan hotu pakhat han kova imla fapa Mikaya han hruai thuai te ati a tin Israel le Judalal Jehoshaphat chu samari kul kongkalu na bula hrui zola an lal puana in thuamin an lal thu thleng ve an thua tin zol nei zong chuan an ma thu an soya tin kenana fapa Zedekiah chuan thir ki te asiam sakalal pan heti hian ati heng te hian Surya ho te chu boral der khopin isi ang ti in ati a chutiang bukin zol nei zong chuan Ramot Gilead a chuan han chola han ho tling ro khai lalpan lalkuta hian a pedon ani ti in an soya tin Mikaya va ko tur an tira chuan hne na ngai te khai zol nei hian thu khat bua in a thalamin lal hna thu an soi thewa an soi tak theu ang chuan han soi vela a thalamin han soi ve ro ti in a soya tin Mikaya chuan lalpa nuna chalin ka soye lalpan kan her a soi chu ani ka han soi don ni ati a tin lal hnen a han thlen chuan lal chuan hne na Mikaya Ramot Gilead khuwa beiturin kan han thokang nge thok lawang ati a tin ani chuan changa han thok ula han ho thling ro u khai lalpan lalkuta apedon ani ati a tin lalin a hne na thutak ngot lo chu ka hne na lalpa minga soi lo turin vo engzat nge mo chia ka chamtir don chele ati a tin ani chuan Israel ho zong chu veng tu nei lo pera angin tlanga te andar vek kamu a lalpan heng ho hian ho tu an nei talwa mitin ma ni in lama thamu takin hodial me ro se ati ani ati a tin Israel Jehoshaphat an hena ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a thalam reng zong a soi lawang ti ka hril che ani lom ni kha ati a tin Mikaya chuan chu wangin lalpa thu hi ngai thate lalpa chu alal thu thlenga thu kamu a vana mi pui ho zong ading lam le veila ma ding tene tin lalpan a haba hi Ramot Gilead khuwa a han kalara rala thi turin tuin nge thlemang ati a pakhatin hetiang hian ati a midangin chutiang chun ati chun tharau pakhat hi alo chok lalpa ma adinga keiman ka thlemange ati a tin lalpan a hne na engin mo ati a tin ani chuan kavakalanga zol nei zong muya chon tharau do theya ka fachangang ati a tin anin I thlem nge yanga hlopo I hlo tling bokang vakal tala chutiang chuan vati to le ati a chuti chuan ngai te lalpan heng zol nei ho zong muya hian tharau do thei ada a chungchang thu hi a thalo lamin lalpan a soi to ani ati a ti chuan kenana fapa Zedekiah chuan ron haya Mikaya biang aron beng lalpa tharau chuan hena thu soi turin khoilama nge mikal san ati a tin Mikaya chuan ngai ro pindan chung rila birutura ilu nia ila hria ang ati a tin Israel chuan Mikaya hi hruai ula khopui optu amona le lal fapa Joasa hena kalpui le to u tin lalin heti hian ati hemi hi lung ina khung ula thamu takak lo hole ma lo chuan chole tuitle te chau pero u ti in tiro u ati a tin Mikaya chuan thamu takai lo hole hrim chuan lalpan kei mi hmangin thu a soi lo ani ang le ati a tin ama vek chuan angni mi puite u in vai lo hre u ati a haba thi chuti chuan Israel le Judalal Jehoshaphat chu Ramot Gilead khuwa a chuan an han chowa tin Israel chuan Jehoshaphat an hena ka in bol dang lamanga in beina chuan ka han kal ve ange nang ero chuan nilal puan sinang che ati a ti chuan Israel chu in bol dang lama in beina chuan han kala
tin Surya lal chon tula lir chunga hotu somthum le panhi ten hena chuan Israel lal ngot lo chu mite po million po atuama besuang cheu ti in thu ape tin tula lir chunga hotu te chuan Jehoshaphat an han mu chuan heti hi ani Israel lal ani ngei mai le anti ti chuan be tuminan hual ta atin Jehoshaphat chu au chuak atin tula lir chunga hotu te chuan Israel lal ani lo ti an hria chuan heti hi ani an chu an let le ta tin mi pakhat hian tumbik nei lovin thalngul akwaya Israel lal chu ompho in kar aka pati chuan tula lir khaltu hena kai herla sipai ho zinga ta himi chhuwa puiro khai hliam takka to ta khi ati tin chu mini chuan in be na chuan sata hle mai lal chu tula lira chuan Surya ho te hmuwa an din tira tin tlai lama chuan a thita tinama an hliam na atang chuan thisen chu tula lir chhunga chuan aluang zoi tin ni tlak don vel lai chuan sipai ho te zinga mitin ma ni kholama mitin ma ni ramlama ho vector se ti in an au vel ta chi ama chudi chuan lal chu athita samari khu an lu puya ti chuan samari khu lal chu an phum ta tin samari khodil kama tulai lir chu an sila tin lalpa thu soyang ngei khan uin athi te chu an liap ta chu ta chuan lo chi zuar ho te chuan in sil thin ti chuan haba chan chin dang te athil ti zong te asai ngau in sak te akosiam zong te chu Israel te lan lai thu ziak na bu achuang ani lom ni chudi chuan haba chu apu te hna chuan amu hil tha ati chuan fapa Ahazia chu ai o in alal ta Judalal Jehoshaphat tin Israel lal ahaba lal kumlina sa fapa Jehoshaphat chu Juda te chunga alal tana Jehoshaphat chu alal tan lai chan kum somthum le kumnga ani Jerusalem khuwa kum som ni le kumnga raware anu min chu azubi silhia fanu ani tinapa asa kong zong chu azo ve pensan haulovin lalpa mit mo thil tham ati thina mun sang te ro chu the thang bo laba mun sang ati chon mi te chon la in thoin rim tu yan han reng thin tin Jehoshaphat chon Israel lal ne na in rem na asiam ati chon Jehoshaphat chan chin dang te athil ti theizia ati lan thu te aral be thu te chu judalal te lan lai thu ziak na bu achuang ani lom ni tinapa asa dam lai mi pa in zuar ho la omate kha aramata anot chuak vekatin edom rama chon lal anom lova lal ai o tu in ro arela Jehoshaphat chon afir rang ka chak phur tu tarsis long te atu nima sel akal talo ezion geber huna long te chu acheta vek si ti chuan ahaba fapa Ahazia chuan Jehoshaphat hena kami te hi imi te nen lunga te kal zang miang ati nima sel Jehoshaphat chon rim ti lo tin Jehoshaphat chu apu te hna amu hi la apu te zinga apu Davida khopuya an phum ta ati chana fapa Jehoram chu ai o in alal ta Israel lal Ahazia tin Judalal Jehoshaphat lal kumsom le kumsari kumin ahaba fapa Ahazia chu samari khu Israel te chunga alal tana Israel te chunga kumni alala tin lalpa mit mu thil thalo ati thina anu le apa kong zo te nebata fapa Israel ho te ti sual tir tu Jeroboam kong zo te azo ve thina tinapati ang apiang tin baalarong abola abe thina lalpa Israel te pathian chu ati thinring thin ani